Wel, os ydw dda, croeso i chi bob un ohonyn chi i'r Oedfa heno, mae'r arall. Felly bydd ddim digwyddiadau yn ystod yr wythnos, fydd ddim gwrgwyddi yma yn Fawrth. Sul nesaf, yn ysgol Alun Bryn, i ddod i wasanaethu ddwy waith. Ac yna, dysragor, bydd yn pythefnos bydd yna gwrddilodau byr dilyn Oedfa y bore. Ydych ni gyflwyno'r Oedfa hyn. Diolch am y sul ni wedi cael. Diolch am sul y Pasg. Diolch bod yr agwedd Iesu yn fyw. Ac am bod yr Iesu'n byw hefyd, bydd ei sant. Ni'n gweddio agwedd bydd y ti yn bwrw unrhyw amheuaeth i ffwrdd. A byddwn ni o un ohono ni yn credu hyn. Yn gwybod i sicrwydd bod yr Iesu yn byw. A bod ni oherwydd hynny yn gallu credu bob gair mae'n ei ddweud. Ac ni'n gweddio byddwn ni bob un ohono ni yn ymddiried yn ddyfu. Ni'n dod at air di nawr ac yn gofyn at i'n helpu ni. Wrth i ni ddarllen. Wrth i ni dod i weddio yn ein gilydd a clywed gair yn cael ei esbonio i ni. Wrth i ni godi i ganu. Byddai'r cyfan sy'n digwydd yma wrth dy fodd di. A bydde ti trwy ysbryd lan yn argyhoeddi. A bydde yna awdurdod. Dyn ni'n ymwybodol, a nid gwrando ar Emyr i ni, ond efo ti dy hunan yn siarad gyda ni, ac yn ein gwahodd ni ato ti. Ac bod ni'n gwybod, yn gweithio bethau anodd bywyd, a gwybod bod bywyd yn dod i ben rhyw ddydd. Gwybod bod gyda ni sicrwydd o fywyd rhywydol yn Iesu Grist. Diolch am bob beth sy'n dod i ni, trwy dda fe, trwy aberth ei atgyfodiad ni. Ac ni'n gweddio bydd yr holl bethau yna, ffaith ein bod ni yn blant i ti, wedi derbyn maddeuant, a wedi cael yn cymodi gyda ti. Fod ti ar waith yno ni trwy ysbryd, y byddai pethau yma wir yn rhoi heddwch i ni, rhoi llawenydd i ni. O arglwydd, helpa ni nawr, llenwa yn calonau ni, a'n gwefusau ni, a dy glod di. Bod ni wir eisiau dy ganmol di, a byw i dy wasanaethu di. Derbyn ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch ti Dewi. Ganwn ni dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 30 yn yr atodiad. Iesu yw'r ior. Ac mae'r trydydd pennill yn dod yn ei at sul y Pasg yn dweud. Iesu yw'r ior yn ogoneddus wag ei fedd nawr. Fe fethodd angau goncro brenin serch. Fe dalodd iawn. Fe brofa'r ceithio'n rad faddeuant fe allwn redeg oll i freichiau Duw. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu dyn gilydd.
Aml iawn adeg Pasg neu Nadolig, byddwn ni'n cymryd seibiant o unrhyw gyfres ni'n mynd trwyddi, mwyn edrych ar rhywbeth falle fwy addas at yr adeg o'r flwyddyn. Ond fel mae'n digwydd, gallwn ni ddim ffindo lot o destunau mwy addas na Genesis 22, sef lle o'n ni'n mynd i fod yn llyfr Genesis Tybydd, a felly ni yn mynd i edrych ar lyfr Genesis eto heno. Genesis 22, ac adnodau 1-19. Yr hanes yma, mae yna deitl yn cael ei roi yn y Meibl i, Aberthu Isaac, mab annwyl. Wrth gwrs, dwi ddim yn cael ei aberthu. Mae Duw yn darparu dirprwy, un i gymryd ei le. Mae Isaac yn cael byw oherwydd fod rhywun arall yn marw drosto fe. Dwi'n os yn gyfarwydd? Gyda chi fi ddarllen gair yr arglwydd. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho. Ac atebodd yntai, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab, Isaac, sy'n annwyl gent, a dos i wlad Morea, ac offryma ef yno, yn boeth offrwm ar y mynydd a ddagosaf i ti. Felly cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn, a chymryd 2 lanc gydag ef, a'i fab, Isaac. A holltodd goed i'r poeth offrwm, a chychwynodd i'r lle dywedodd Duw wrtho. Ar y 3ydd dydd, cododd Abraham ei olwg, a gwelodd y lle o hirbell. Yna dywedodd Abraham wrth ei lanciau, aroswch chwi yma gyda'r asyn. Mi a fynnau ar bachgen draw, ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Cymerodd goed y poeth offrwm, a'i gosod ar ei fab, Isaac. A chymerodd y tân a'r gyllell yn ei law ei hun. Ac felly yr eithaf, till 2 ynghyd. Yna, dywedodd Isaac wrth ei dad Abraham, yn had. Atebodd yntai, ie, fy mab. Ac meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed. Ond ble mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham, Duw ei hun, fydd yn darparu oen y poeth offrwm, fy mab. Ac felly eithaf till 2 gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle yr oedd Duw wedi dweud wrtho. Adeiladodd Abraham allo. Trefnodd y coed, a rhwymodd ei fab Isaac, a'i osod ar yr allor ar ben y coed. Yna estynnodd Abraham ei law, a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef, a dweud, Abraham, Abraham! Dwedodd yntai, dyma fi. A dwedodd, paid a gosod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo.
oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw. Gan nad wyt wedi gwrthod roi dy fab, dy unig fab, i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych. A dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo, wedi ei ddal gerddydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offro mi yn boeth offrw yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw yr arglwydd sy'n darparu. Fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham a dweud, tyngais i mi fy hun, medd yr arglwydd, oherwydd i ti wneud hyn. Heb wrthod roi dy fab, dy unig fab. Bendithiaf di'n fab. Ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr. Fel ser y nefoedd ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gelynion. A thrwyddynt bendithi'r holl genhedloedd y ddeiar, am i ti i fyddhau i'm llais. Yna dychwelodd Abraham at ei lanciau, ac eithant gyda'i gilydd i Beerseba. Ac arhosodd Abraham yn Beerseba. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae'n emyn nesaf ni yn dod o'r llyfr y mynau. Rhif 643. Abram yn galw'r mynydd yna. Yr arglwydd sy'n darparu. Ac mae'n amlwg bod hynny wedi troi'n rhyw fath o ymadrodd ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir, a ni bydd Duw yn darparu i'w bobl ar y mynydd yma. Ac ni'n mynd i ganu nawr dyn gilydd, Duw yn darpar o hyd at rhaid dynol ryw, yw'n cysur i gyd ag cymorth i ddim, y Duw yn darparu i'w bobl. Pan sycho fy nhonnau cysuron y llawr, ei heddwch yn ffrydiau a llifa bob awr. Ac ymlaen, yn ni sefyll i ganu. Amen.
Yna ni weddio dyn gilydd, yna ni geisio Duw yn y gweddi. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn darparu arglwydd. Ni'n meddwl am yr hyn ni'n darllen yn dy air di. Ar adegau hynny, lle rwy'n ti'n darparu i dy bobl di. Arglwydd ar fynydd. Ni'n meddwl am arddeden a'r ffordd nes ti roi i dy bobl di yn fyna. Ac ni'n meddwl am yn hyn, yr hanes ni newydd i ddarllen am Abraham a tythyn darparu Aberth yn lle Isaac. Arglwydd wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n meddwl am dyna ti'n darparu y gyfraith i dy bobl ar fynydd Sinai. Ac hynny yn cael ei roi mwyn gwarchod y bobl ac mwyn i pwyntio nhw at eu hangen am waredwr. Arglwydd ni'n gwybod am adeg eraill, lle nes ti gwrdd ar y bobl ar ben mynyddoedd a da ni'n diolch. Fel ni wedi bod yn dathlu'r penwythnos hon. Dy fod ti wedi darparu ar fynydd yr arglwydd. Nes ti roi dy hun arglwydd ym mherson Iesu Grist. Ni'n diolch bod y mab, yr unig fab, yr anwylyd, heb gael ei arbed. Fod wedi rhoi ei fywyd i lawr mwyn ei bobl. Da, ni'n diolch i ti. Am yr achubiaeth sydd ynddo fe. Ni'n diolch dy fod ti wedi darparu pob dim sydd ei angen arno ni. Arglwydd, ni'n gwybod os wyt ti wedi rhoi dy fab dy hun, yr anwylyd yna, fyddi di arglwydd ddim yn dal nôl unrhyw beth arall sydd ei angen arno ni. Da, diolch i ti am hyn. Da, ni'n gwybod bod yna adegau anodd yn gallu dod i'n rhan ni. Arglwydd, mae'n adegau pan byddwn ni'n cael ein profi fel Abraham fan hyn. Da, ni wedi canu yn awr am adegau lle mae cysuron y llawr yn sychu lan pan mae'n feichiau i'w cario a pan mae gylynion yn ein gwynebu ni ac arglwydd, mae'n adeg anodd yn dod i dy bobl, ond diolch dy fod ti yn darparu. Ac ni'n dod felly ato ti nawr. Ac arglwydd, dim ond ti sydd yn ein adnabod ni yn iawn heno. Dim ond ti sydd yn gwybod beth sydd yn ein calon ni bob un. Dim ond ti sydd yn gwybod ein sefyllfa ni. Dim ond ti sydd yn gwybod beth yw'r treialon ni'n gwynebu. Dim ond ti sy'n gwybod beth i ni ei angen. Da, ni'n diolch dy fod ti yn gwybod. A dy fod ti yn dduw holl a lluog. Yn abl i ddarparu, yn abl i achub, yn abl i ddigoni dy bobl. Ni'n gofyn nawr arno ti ddod ac i weithio yn ein calonau ni. Arglwydd. Os mae'r hyn sydd ei angen arno ni yw edifeirwch, ro hynny. Os mae'r hyn sydd ei angen arno ni yw ffydd, ro hynny. Os mae'r hyn sydd ei angen arno ni yw heddwch, ro hynny. Os mae'r hyn sydd ei angen arno ni yw nerth, ro hynny. Arglwydd, beth bynnag sydd ei angen, lle bynnag i ni'n ddiffygiol ar hyn o bryd. Ro amynedd, ro gobaith, ro gariad i ni. Gwna ni yn sanctaidd, gwna ni yn fwy tebyg i ti. Arglwydd am wneud i ddefnyddio ein sefyllfaoedd ar hyn rydyn ni'n ei wynebu. Mwyn ein gwneud ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n eisiau gweddio nawr am ein byd ni.
Ni eisiau gweddio dros y bobl di, sydd yn dathlu'r Pasg ar hyn o bryd, a arglwydd ni'n gwybod mewn rai rhannau o'r byd, mae dathlu y Pasg yn beth peryglus. Mae gwneud hynny yn golygu fod perygl o gael eich carcharu, neu'ch curo, neu'ch lladd. Ni'n gweddio wneud i warchod y bobl. Ni'n gweddio wneud i nerthu dy bobl. Ni'n gweddio wneud i ddod yn agos atyn nhw. A'i defnyddio nhw, a'i helpu nhw arglwydd. Wrth nhw geisio byw dy fwyn di, ac wrth nhw geisio rhannu'r Efengyl ag eraill mewn amodau mor beryglus. Dad, ni'n meddwl hefyd arglwydd am yr holl bobl hynny fydd dros y penwythnos yma wedi bod mewn Oedfa'r neu rhyw wasanaeth, neu wedi darllen rhyw llyfryn neu wedi darllen y Beibl. A falle arglwydd bod nhw ddim yn nabod i eto. Falle mae'r cwbl yw y Pasg iddyn nhw yw rhyw traddodiad, rhywbeth maen nhw wedi arfer i wneud o flwyddyn i flwyddyn. Arglwydd gad i eleni fod yn wahanol. A wneud i siarad iddyn nhw trwy'r air, a wneud i plannu hedyn. Yn eu calonau nhw fydd yn dwy'n llawer o ffrwyth. Os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gweddio dros ni yma ac yn arbennig falle dros ein plant am pob ifanc ni, a ni'n diolch am y cyfle gafodd rai ohon ni fynd i gael gwyliau gyda'n gilydd, a ni'n diolch am y cyfle sydd wedi bod, di Gwener a'r bore yma nawr i feddwl amdano ti, a'r hyn rwy ti wedi wneud. A ni'n diolch bod yr Efengyl yn newyddion da i bawb sy'n credu, yn hen ac yn ifanc. Diolch o'r gwahoddiad yna i unrhyw un i ddod ata ti. A ni'n gofyn y bydda hynny yn wir yn awr. Achub arglwydd. Achub. Os gweli di bod yn dda. Dad, wrth i ni ddod yn awr at y air di. Unwaith eto hanes fydd yn gyfarwydd i lawer ohono ni. Ni'n gofyn arno ti siarad. Helpa ni arglwydd, cynhesa'n calonau ni i dygaru di ac i dyfolu di os gweli di bod yn dda. Da'r clyw ein gweddi ni, derbyn ni'n ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ganon ni eto o'r atodiad rhif 21. Arglwydd yw, daw i'n barchedig ofn wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Ac yr trydydd pennill yn dweud hyn. Pan ddaw i'n cof i Dduw roi ei far heb arbed, a'i roi yn iawn tu hwnt i ddeall di, a'r groes o'i fodd, yn dwy'n fy maich i'n gwared, i faddau mae'r boes ef ei waed ei hun, can, fennais can fy arglwydd ddiw i ti. Ac ymlaen, rydyn ni sefyll i ganu mawr, dyn gilydd. Amen.
O'n i'n tynnu at ddiwedd yr adran yma o Lyfr Genesis sy'n delio gyda hanes Abraham. A fel byddwch chi wedi gweld, os chi wedi bod gyda ni'n mynd trwy'r gyfres yma, mae Abraham, mae'n heiddi'r teitl sy'n cael ei roi iddo fe, tad ein ffydd. Ni wedi gweld gymaint o agweddau gwahanol yn dyn ni o ffydd ar waith y mywyd Abraham. Ni wedi gweld roi ei ffydd yn niw. Yn credu a ddiwydion Duw ac wrth gredu yn cael ei gyfiawnhau. Ni wedi gweld Abraham yn gweithredu mewn ffydd, yn mentro ac yn mynd lle mae'r arglwydd yn arwain. Ni wedi gweld yn parhau mewn ffydd. Pan mae dyddiau tywyll yn dod a mae pethau annisgwyl yn digwydd. Ni hefyd wedi gweld y degau lle mae wedi syrthio i bechod. Wedi gwneud mes o sefyllfaoedd ac trwy hynny yn profi mae dim ond trwy ffydd gallwn gael ein hachub. Pe bai Abraham wedi cael ei achub trwy ei weithredoedd, fydda hi arben arno fe ac arno ni. A fan hyn nawr, wrth i ni gyrraedd Genesis 22, unwaith eto ni'n mynd i weld agwedd o ffydd y mywyd Abraham. Ac yn benodol, ffydd yn cael ei brofi. Ffydd dan brawf. Mae'r arglwydd yn profi ei bobl weithiau. Mae'n sefyllfaoedd anodd yn gallu dod i'n rhan. Weithiau bydd yr arglwydd yn gofyn i ni ac yn ein harwain ni i mannau anodd mwyn ein profi. Mae'n adegau pan fydd yr arglwydd yn dod â sefyllfaoedd anodd i'n gwynebu ni mwyn ein profi. Mae hynny'n mynd i ddigwydd ar adegau. Mae eisiau ni fod yn barod am yr adegau hynny. Mae Duw weithiau yn profi ei bobl, ond fel na ni weld, mae wastad yn darparu i'w bobl. Okay? Mae weithiau yn profi ei bobl, ond mae wastad yn darparu i'w bobl. I ddechrau te, Duw sydd yn profi. Mae Duw yn profi ei bobl. Mae'r Beibl yn glir ar hyn. Dwi ddim yn temtio, y diafol sydd yn temtio, beth yw temtasiwn yw ymgais gan yr un drwg i wneud i ni i syrthio. Mae temtasiwn efo agwedd negyddol iddo fe. Y pwynt temtasiwn yw ceisio'n harwain i ffwrdd o ddi wrth Dduw. Ond Duw ddim yn temtio. Mae Duw ar adegau yn ein profi ni. A pwrpas y prawf yma yw nid ein gyrru ni ffwrdd oddi wrtho fe, ond ein tynnu ni'n nes ato fe. Ein cryfhau ni, ein sancteiddio ni, ein moldio ni, ein plygu ni. Gweithio yno ni. A dangos mwy i ni amdano fe ei hun. Na, mae yna lot o ddarluniau gallwn ni ddefnyddio fan hyn i'n helpu ni ddeall hynny. Darlun mae'r Beibl yn aml yn defnyddio yw pan mae air yn cael ei biro mewn ffwrnes. Chi'n rhoi darn o air am hir mewn ffwrnes boeth, ac, does dim teimladau gan yr air, ond chi'n cael y darlun yn chi, dyw bod mewn ffwrnes ddim yn rhywbeth pleserus mewn ffordd, ond beth sy'n digwydd i'r air yn y ffwrnes? Wel, mae'r gres yna yn profi yr air. Mae'r gres yna'n llosgu ffwrdd yr amhireddau ac yn gadael rhywbeth llawer fwy gwerthfawr. Gallwn ni feddwl am enghreifftiau eraill tebyg, chi'n meddwl am clai, pan mae rhywun yn creu rhywbeth efo clai. Os chi'n jyst yn gadael y clai fel mae, beth sy'n wir amdano, mae'n feddal yn dydi.
Chi'n ddefnyddio fe ar gyfer unrhyw beth, ond os chi'n cymryd y clai yma a chi'n rhoi e mewn ciln, mae'r clai yn caledu ac mae e yn ddefnyddio at rhywbeth. Cwpan neu bowlen neu beth bynnag. Neu chi'n meddwl am gyllell. Cyllell sydd wedi colli ei fin. Chi'n gwneud efo cyllell neu rhyw tŵl fel yna, wel chi'n hogi e. Chi'n gorfod gweithio'r peth, chi'n gorfod wneud rhywbeth iddo fe, ond y bwriad yw nid torri'r gyllell neu sbwylio'r gyllell, ond gwneud e'n fwy siarp, bydd yn gwneud e'n fwy defnyddiol. Mae Duw yn profi ni am yr un reswm. Mae eisiau'n gwneud ni yn fwy gwerthfawr. Mae eisiau'n gwneud ni yn fwy defnyddiol. Mae eisiau'n gwneud ni yn fwy effeithiol fel pobl iddo fe. Mae eisiau'n gwneud ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. A dyna sy'n digwydd yn y bennod yma. Drychwch ar adnodau 1 a 2. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham meddai wrtho, atebodd yntau, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isaac sy'n annwyl gennyt, a dos i'w wlad Morea, ac offryma ef yno'n boeth offrwm a mynydd ddangosaf i ti. Nawr, mae'n cael ei wneud yn glir i ni, o'r adnod gyntaf, mae prawf yw hyn. Os fe ddim yn gweud hynny, bydd o ran o'n, o'ch chi'n darllen adnod 2 ac yn meddwl eich chi'n am beth yn y byd sy'n mynd ymlaen. Ond mae Moses fan hyn wrth ysgrifennu a chyfnodi hyn i ni, mae eisiau ni sylweddoli. Mae prawf yw. Mae'r arglwydd yn gwneud rhywbeth ym mywyd Abram, ym mhrofiad Abram. Mae Duw yn gweithio ar ffydd Abram fan hyn. Felly beth yw'r prawf? Beth yw natur y prawf mae Abram yn gwynebu? Mae'n y sawl agwedd yn does. Meddyliwch am beth sy'n cael ei ofyn ganddo fe nawr. Yn gyntaf i gyd, mae Duw yn profi ydy Abram yn barod i ufuddhau pan mae'n costio. Ydy'n barod i ufuddhau hyd yn oed pan mae hynny'n costio. Wel, oedd e'n barod i ufuddhau a gadael ei hen wlad mwyn mynd i wlad yr Addewid, achos oedd yna rhywbeth gwych o'i flaen ond fan hyn, mae Duw yn gofyn iddo fe wneud rhywbeth sydd yn ymddangos yn amlyses, yn ymddangos yn gostus. Ydy Duw yn profi chi fel yna weithiau? Gofyn i chi wneud rhywbeth, neu i ddilyn a mae hynny'n mynd i gostio i chi? Neu ydyn ni dim ond yn barod i ufuddhau i Dduw pan mae'n siwtio ni? Ydyn ni dim ond yn barod i wneud yr hyn mae'r arglwydd yn gofyn os nag yw e'n costio gormod i ni? Ffordd arall, oedd Abram yn cael ei brofi oedd hyn. Oedd Duw yn profi. A oedd Abram yn ymddiried yng nghymeriad Duw. Mae rhywbeth ryfedd am y gorchymyn, a mae'n anodd i ni ddychmygu beth oedd yn mynd trwy feddwl Abraham. Fi'n siŵr bod Abram yn meddwl, wel, pam bod Duw yn gofyn i fi wneud hyn? Nid dyma fel o'n i'n disgwyl i Dduw i ymddwyn. O'n i ddim yn meddwl bod Duw fel yr eilunod eraill yna oedd yn gofyn i bobl aberthu ebyrth o'i plant nhw, human sacrifices. Be sy'n mynd mlaen yn hyn? Oedd e ddim yn gwneud synwyr mewn un ystyr, ond mae Duw yn gweud, wel, fi eisiau ti trostio fi. Fi'n gofyn i ti'n neud hwn, ond fi eisiau, wel, wyt ti'n barod i ymddiried yn fy nghymeriad i. Fy mod i yn Dduw da, ac yn Dduw doeth, ac yn Dduw cyfiawn sydd yn mynd i wneud yr hyn sydd yn iawn yn y pen draw. Felly bod chi'n cael eich profi fel yna ar y degau. Ni'n
gwynebu nhw'r sefyllfa, a chi'n meddwl eich hunan, pam bod Duw yn gaflu hwn ddigwydd? Ydy Duw wir yn dda? Ydy Duw wir yn ddoeth? Ydy Duw wir yn caru fi? Os ydy Duw wir yn caru fi, a fydde fe'n gofyn i fi wneud hyn, a fydde fe'n gofyn i fi wynebu hyn, a dioddau hyn? Beth arall? Wel, oedd Abraham hefyd yn cael ei brofi, a oedd ganddo fe ffydd yn addewidion Duw. Oedd ganddo fe ffydd yn addewidion Duw. Chi'n gweld oedd Duw wedi addo, sawl gwaith, yn hollol amlwg, mae trwy Eisac byddai'r addewidion yn cael eu cadw. A felly wrth ofyn i Abraham aberthu Eisac, eto oedd yn edrych fel sefyllfa amhosib. A mae rhaid oedd gan Abraham ffydd bod Duw yn mynd i wneud yr amhosib yn hyn. A ni'n clywed ychydig am hyn, os chi eisiau troi yn gyflym, yn y llythyr at yr Hebreaid. Yn Hebreaid, pennod 11, yn adnod 17, ni'n darllen hyn. Y trwy ffydd, pan osodwyd prawf arno, yr offrymodd Abraham Eisac. Roedd yr hwn oedd wedi croesawu'r addewidion yn barod i offrymu ei unig fab, bod Duw wedi dweud wrtho trwy Eisac gelwyr dy ddisgynyddion. O blegyd barnodd y gallai Duw ei godi hyd yn oed oddi wrth y meirw. Ac oddi wrth y meirw'n wir, siarad yn ffigurol, cafodd ef yn ôl. Be mae'r adnodau hynny'n dweud wrth ni, mae'n rhaid oedd Abraham yn disgwyl gwyrdd. Os mae Duw yn go iawn yn gofyn i fi aberthu fy mab Abraham, yna mae'n rhaid bydd e'n dod â fe nôl yn fyw. Achos Eisac yw'r un sydd yn mynd i gyflawni yr addewidion. Falle bod chi'n cael eich profi fel na weithiau. Mae Duw wedi gwneud addewidion i'w bobl, o'n i'n meddwl am hwn yn ddiweddar yn dod ni, a fod holl addewidion Duw yn ie ac yn amen yn Iesu Grist. Mae wedi addo wneud ddim eich gadael chi. Mae wedi addo bydd pob dim yn cydweithio ddaioni ar eich cyfer chi. Mae wedi addo fan hyn i ddarparu ar eich cyfer chi. A mae yna degau falle lle chi'n cwestiynu hynny. Yna un ffordd ola, oedd Duw yn profi Abraham, oedd profi ei hunaniaeth, ei identity, gair ni'n clywed lot amdano fe ar hyn o bryd. A ni'r cwestiwn yn hyn mewn un ystyr yw, beth oedd yn mynd i ddiffinio Abraham? Oedd wedi bod yn aros am ddegawdau i gael mab. A nawr o'r diwedd mae'r mab yna wedi dod, a mae'n cael ei bwysleisio, chi'n methu osgoi hynny yn y benod, ydych chi, y mab, yr unig fab, yr anwylyd, Eisac, fy nhad, fy mab, mae jyst yna, trwyddo fe i gyd, dyma pwy oedd Abraham nawr, oedd e'n dad, o'r diwedd. Beth oedd mwy o pwysig iddo fe? Nawr. Efe bod yn dad? Efe ffaith fod ganddo fe fab? Neu efe yr arglw. Be oedd mynd i ddod gyntaf? Beth oedd ei flaenoriaeth mewn bywyd? Beth eto, ydyn ni'n cael ein profi fan hyn. Beth yw eich hunaniaeth chi? Beth sy'n gwneud chi yn chi? Beth sy'n eich diffinio chi? Beth yw'r peth yna chi'n meddwl sydd yn sefyll allan cliriau amdano chi? Eich teulu chi? Eich swydd chi? Eich cartre chi? Eich diddordebau chi? Eich ffasiwn a ffordd chi'n edrych? Neu yr arf. Oedd Abraham yn cael ei brofi. Oedd prawf yma yn ei brofi mewn llawer o ffyrdd.
Mae'n siŵr bod ni'n gallu cyd-ymdeimlo gyda rai o'r pethau ni wedi sôn amdano, falle bod Duw yn profi chi mewn ffyrdd eraill. Peidiwch meddwl mae rhywbeth jyst i Abraham yw hyn. Oedd Abraham yn special. Mae Duw yn profi Abraham, a ydy mae Duw yn profi rai Cristnogion, yr elite, y creme de la creme, yr Cristnogion gorau, ond ddim fi. Na. Mae Duw yn profi ei bobl i gyd. Peidiwch wedyn meddwl y gwrthwyneb, pan mae Duw yn profi chi, peidiwch meddwl bod yna rhywbeth od, rhywbeth ryddedd, rhywbeth annisgol, ond mae Duw yn profi fi achos bod fi ddim yn ddigon da. Na, nid yna'r pwynt. Rydewch yn sydyn ar beth mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid yn 1 Corinthiaid 10, adnod 13. Mae'n dweud hyn, nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf nad yw'n gyffredin i bawb. Mae'n dweud, mae holl Cristnogion, y byd yn cael ei profi gan Dduw. Mae Duw yn ffyddlon, ac ni fydd ef yn gadael i chwi gael eich profi tu hwnt i'ch gallu. Yn wir, gyda'r prawf, fe rydd ef ddehangfa hefyd, a'ch galluogi i ymgynnal dano. So, ydych chi'n cael eich profi ar y foment? Ydych chi'n cael eich profi? Ydych chi'n amau rhywbeth am Dduw? Am ei fydolaeth am ei gymeriad Ydych chi'n cwestiynu yr hyn mae'n i'w wneud yn eich bywyd chi, a yr hyn mae'n caniatáu chi wynebu? Pan mae Duw yn profi, fel ni newydd ddarllen, mae e hefyd yn rhoi dehangfa. Mae Duw weithiau yn profi ei bobl, ar adegau yn profi ei bobl, ond mae e wastad yn darparu ar ei cyfer nhw. Fan hyn ni'n dod at yr ail bwynt. Duw sy'n darparu. Duw yn darparu. Ni'n clywed fod Abraham yn mynd. A fi wrth y modd efo hwn, adnod 3. Felly cododd Abraham yn fore. Dwi ddim yn oedi, dwi ddim yn rhoi'r peth i ffwrdd, ond na'n neud hwn wythnos nesaf. Mae'n codi, yn gynnar, yn fore. Mae'n cymryd 2 lanc gyda fe, mae'n cymryd yr hyn sydd ei angen, mae'n cymryd Isaac a ffwrdd â nhw. A trwy ras. Mae Abraham yn pasio'r prawf. Mae'n dod i weld yr hyn mae holl bobl yr arglwydd yn gweld, wrth iddyn nhw ymddiried ynddo fe, mae e'n ffyddlon. Mae'n wastad yn darparu yr hyn sydd ei angen. Ni'n darllen adnod 8 yn dyn ni. Dwedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm fy mab. Ni ddim yn gwybod beth oedd Abraham yn disgwyl yn union oedd yn mynd i ddigwydd, ond oedd e'n gwybod bydd Duw yn darparu. A dyna sy'n digwydd yn dyfa adnod 12. Mae'r angel yma, Duw yn siarad. Paid a gosod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo. Oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofn i Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych. A dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo. Wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd y hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw, yr arglwydd sy'n darparu. Fel dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd bydd arperir. Beth sy'n digwydd fan hyn? Wel, yn y lle cyntaf, mae Duw yn darparu, yn dydi? Yn y sefyllfa benodol yma, mae Duw yn darparu yr union beth oedd ei angen
i Abraham. Ond mae'n rhywbeth fwy yn does. Chi'n cofio wedyn sy'n gynharach, mae Duw, dwi ddim yn temtio ni, mae'n profi ni. Achos wrth ein profi ni, mae eisiau dangos rhywbeth i ni. Rhywbeth o'i hun. Wrth profi ei bobl, mae Duw yn gweithio yn ein calonau ni, ac mae e'n datguddio mwy o'i hunan i ni. A dyna sy'n digwydd yn hyn, yn dyfe? Mewn ffordd gwbl rhyfeddol. A ni'n gweud yn gynharach yn dod ni, hynny yw testyn hollol addas ar gyfer Sul y Pasg. Achos beth sydd gen i fan hyn wrth gwrs yw Duw yn datguddio rhywbeth mwy. Mae'n dangos rhywbeth o'r hyn roedd e'n mynd i'w wneud un dydd mwyn darparu nid jyst i Abraham, ond ar gyfer ei holl bobl ac mwyn ei hachub nhw, a'r hachub ni. Meddyliwch amdano fe. Meddyliwch am beth sy'n digwydd fan hyn. Beth sydd dyn ni? Mae dyn ni tad sy'n cymryd ei annwyl fab. Ac ar ben bryn, mae'r mab yna'n cael ei rwymo ac yn cael ei baratoi at aber. Mae Duw fan hyn yn darparu dirprwy, substitute. A ni'n clywed am yr hwrdd yma, yr anifel cryf pwerus yma, ond mae ei gyrn, yr arwydd o'i gryfder, wedi arwain ato fe yn cael ei ddal mewn drysni, mewn draen. Lle mae hyn yn digwydd? Wel, mae'n digwydd ar fryn yng Ngwlad Morea. Yn yr ardal lle byddai'r arglwydd Iesu un dydd yn hongian ar groes bren. A pryd mae hyn i gyd yn digwydd? Wel, adnod 4 ar y trydydd dydd. Chi'n gweld, fan hyn mae dyn ni darlun mor glir yn does. O'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd. Mae Isaac yn cael ei arbed. Mae'n cael mynd yn rhydd. Ar hyn oedd e'n ei heiddi mewn gwirionedd, ar hyn oedd Abraham yn ei heiddi, ar hyn i ni gyd yn ei heiddi yw marwolaeth, mae e'n cael mynd yn rhydd achos bod na ddirprwy. Bod na aberth yn cael ei ddarparu yn ei le. Dyna ni'n dathlu y penwythnos yma, yn dyfe? Bod yr arglwydd Iesu, yr un nerthol, yr un holl a lluog, oherwydd pwy yw e, oherwydd ei ogoniant a'i rym fod wedi dewis dod yn dlawd, wedi dewis gwisgo'r coron o ddraen am ei ben, wedi dewis cymryd ein lle ni ar y groes. Oedd Abraham yn gallu dweud yr arglwydd sy'n darparu. Chi'n gallu dweud yr un fath. Heno yma, mawr. Beth bynnag chi'n ei wynebu, mae Duw wedi darparu. Mae wedi darparu yr hyn rydyn ni gyd ei angen yn fwy nag unrhyw beth arall sef gwaredigedd. Mae wedi'n hachub ni. Mae Duw wedi trefnu ffordd i'n achub ni rhag farwolaeth a gosod ni'n rhydd. Mae wedi trefnu ffordd i'n hachub ni trwy beidio arbed yr arglwydd Iesu Grist. Mae Duw wedi trefnu ffordd i ni i gael bywyd newydd ac i ni nawr i gael bod yn blant annwyl iddo fe. Os yw wedi rhoi hyn, sut gallwn ni amen bydd yn dal unrhyw beth arall yn ôl? Beth bynnag i chi'n ei wynebu ar hyn o bryd? Sut bynnag i chi'n cael eich profi? Beth bynnag yw eich hangen? Un lle i chi angen troi. Mae Abraham yn adnod 13, cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd.
codi i ben, ac yn edrych ac yn gweld yr hyn mae Duw wedi darparu. Mae gyd i ni angen gwneud fyd. Os ych chi'n ofnus, os ych chi yn dioddau, os ych chi yn teimlo fod pethau yn ormod, codwch eich llyged. Trowch at y groes, a fel glywon ni bore, at y bydd gwag. Trowch at yr arglwydd Iesu. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Gamnwn ni, wrth i ni orffen. Rwy'n 51 yng ngrymal 2. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ei far yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb allir na'r maint ei boen pan guddiodd Duw y Tad ei wyrdd, aeth twyllwch didew drwy'r tir mwyn i'n gael tangnefedd. Nawn ni sefyll i ganu. Ni'n diolch i ti felly o arglwydd ein Duw, Duw ein Tad, a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Diolch i ti am y Pasg, diolch am y cwbl i ni wedi glywed heddiw a dros yr wythnosau diwethaf yma. Ni'n diolch i ti arglwydd, dy fod ti yn dyfeithineb a dyfaioni di yn profi dy bobl, a hynny ein lles ni y gorau. Diolch dy fod ti wastad yn darparu
O arglwydd, helpa ni i gadw'n golwg ni arna ti. Diolch am yr arglwydd Iesu. Diolch o'r heb gael ei arbed. Ond o ti o dad wedi rhoi dy far ein mwyn ni. Diolch am y cariad yna. Nath fynd ar arglwydd Iesu i'r groes ac i gadael iddo fe gario'r coed ar ei gefn ei hi. O, diolch am hyn. Ni'n gofyn arglwydd i unwaith eto nawr. A mae ti fod gyda ni. A mae di parhau i siarad â ni, heno ac yn yr wythnos sydd o'n blaen ni. Da bydd gyda ni. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen.